Trời nâng ngày tí đập rộng phân khai ưu dụp hìa cho năm bí bọn mập hơi này. Chia bộ thông, nhóm bà gà rà nà xôm nà mạng sơ ca kra phai bông cung bà kru bí bọn lập bà nhà tham bà rào rì sát bà chào tì ca vọt kê sơ rà rám chì tì cổ rộp sơ ca rạ đọc bông bùa. Xôm nà mạng sơ ca lục rù sốt chuyên sơ đâm bà gà nà bà thê ra nụ thê ra គ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គចម្រើនពរឯកឧត្តមអ្នកញ្ញាលោកជំទាវលោកលោកស្រីពុទ្ធបរិស័ទសិលវន្តសិលវតីឧបាសកឧបាសិកាព្រមទាំងក្រុមគ្រួសារសពទាំងអស់ជាទីស្រឡាញ់រាប់អានស្ថិតក្នុងបរិយាកាសដ៏សែនវិបយោគក្តុកក្តួលរំជួលចិត្តនេះអនុញ្ញាតឲ្យខ្ញុំប្រកាសអាត្មភាពបានពិតប្រកេតនឹងចម្រើនពរជូន អំពីរបៀបវរៈកម្មវិធីដែលនឹងត្រូវប្រារព្ធនៅក្នុងពេលបន្តិចទៀតនេះវរៈកម្មវិធីមានដូចតទៅប្រកាសហេតុនិងសមាសភាពចូលរួមសារភញ្ញវិធីអានជីវៈប្រវត្តិសង្ខេបនិងវិយោគកថាដោយប្រដិជ្ជគុណពិនចន្ទ្រាធម្មសង្វេកដោយសាមណេរណាលជុំពិធីដាក់កម្រងផ្កាពិធីស្មឹងស្មាត គោរពវិញ្ញាណក្ខន្ធនិមន្តព្រះសង្ឃបង្សុកូលគណៈធិបតីឈុលភ្លើងបូជាសពវរៈកម្មវិធីខាងលើនេះសូមរសាសិតកែប្រែក្នុងករណីចាំបាច់ឈានចូលវរៈកម្មវិធីទី1គឺប្រកាសហេតុរយៈកាល3យប់2ថ្ងៃកន្លងមកហើយដែលលោកស្រី នឹកឡាយបានលាពួកយើងទាំងអស់គ្នាទៅដោយគ្មានវិលវិញបរិបចាប់តាំងអំពីថ្ងៃយប់ទី15កន្លងទៅធ្វើឲ្យស្វាមីនិងកូនកូនទាំង5ពោពេញទៅដោយសេចក្តីទុកសោកសង្រេងក្រៀមក្រំអលហល័យជាពុនពេកប្រមាណឥឡូវនេះដល់ការកំណត់ពេលវេលាដែលនឹងត្រូវប្រារព្ធនៅពិធី បុជាសពរបស់លោកស្រីអញ្ចឹងទេអង្គពិធីជាទីគោរពនិងជាទីស្រឡាញ់រាប់អានពិធីនេះប្រព្រឹត្តទៅក្រោមព្រះធិបតីភាពរបស់ព្រះគ្រូវិបុលបញ្ញាធម្មវរោរិសាទព្រះចៅអធិការវត្តកេសរារាមសូមអង្គពិធីអនុមោទនីប្រកាសណាគុណចាស់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទឧបាសកឧបាសិការព្រមទាំងបងប្អូនកូនចៅនៃសព បាននិមន្តនឹងអញ្ជើញចូលរួមប្រពន្ធនៅកម្មវិធីសូមអនុមោទនីលំដាប់បន្តទៅទៀតនេះសូមញាតិញោមលើកដៃប្រណម្យដើម្បីសូត្របទសារភញ្ញរលឹកដល់គុណព្រះពុទ្ធសាសនាគ្រប់អង្គគ្រប់គ្រប់គ្នាខ្ញុំសូមបង្គំពួរព្រះធម៌ ព្រះសង្ឃបវរទាំងគ្រប់សពរួមជាត្រៃរតគួរគោរពជាមលំត្រជាក់ Này lô ca, prea rô prea thiên, này prea pot, vi sát tam oang, prea sa sda. សូមគុណត្រៃរតន៍ជួយខាមរាឲ្យបានសុខខាតរៀងទៅសូមអរព្រគុណនិងសូមអរគុណ ឈានចូលវរៈកម្មវិធីជាបន្តខ្ញុំកណ្ណាមានកិត្តិយស
Sôm rất tình nịnh môn bệnh bí khổ bệnh chân trí đâm bày an chí vẹp bộ vọt nâng vi dô kẻ kết thà bà kê nâng chún ông vị thi bàn sân đập nâng nông cạc lươn này sôm rất tình nịnh môn. Chí vẹp bộ vọt nâng vi dô kết thà để xảy nập lại nông vị thi bầu chia sọc nề ngay ở tết đâm môi rồi khai vị xa chanam chú tô sát Phật tử sát kara bì bòn pram rôi học sạc bùn trang nước ngay tì đọc ra mùi khai ưu sạc hìa kri sát kara bì bòn mập hầy nâu bát ở bên vọt kai sạc rãng krong xìm riêng khyom prakarana xôm krap thvai bằng cung Som Namasaka, Thoai Bung Kum, Jumpo, Prathera, Notera, Krup Krup Rang, Jeti Sakara. Som Jumran Po, Adam Lokjum Tiu, Ahlok Lok Srei, Muntrei Richka, Krup Lam Datna, Jeti Sralan Yerop An. Jumran Po, Bong Poon, Kon Chau, Nhật Nhom, Pachia Potta Borisat, Nung Krom Krusan, Dei Sop Tung Oh, Jeti Sralan Yerop An. Thật nông Pariyaka đọc sàn và bà dục đọc đồ nịch Nhông Prakarana Atamap Hiếm xông Pre-Aninyat Nâng Aninyat Thlai Rịp Rọp Pì chi viết bà vọt sẵn khaip Rục bác nệ sầy nập lại Bà kê nâng chùn Bà tay chiếc bà côn cổ bà ông Nâng ông vị thi ban sân đập đôi tàu tàu Nệ sầy nập lại Bà sốt nợ thang ngay bà hoa Bày cao ít khai mẹ cho nằm rộng cho sạc bột tà sạc ra ปีปอนปรำรอยปรำใบตรังนึกไงตีบุญขายกงเพะกระสักรายมวยปอนปรำบุญรอยหกสับปรำในภูมิสลายผนึกคมเชิญเนียงสรกตรำเกาะขายตะเกาเอาปกเมียนชั่วนับโนนึงมาได้ชั่วปรำลางเนศไรนับหลายเมียนบองโอนบังการปรำใบเนี่ยปรบบุญเนศไรบุญเนี่ย เนศไรนับหลายเจ้าโกนตีประมวยกาลปีกุมารเพียมขนงระบอบปลปดชนะมวยปอนประบุญรอยเจ็ดสับปรำกุมารัยรุกนี่เต้าปานเกจุมเล่เต้าเฟอร์เตอร์นกรรมเนศสรกประเนตรเปรียกรอยชนะมวยปอนประบุญรอยเจ็ดสับประบุญบานศักษาเรียนโสตรมดีพลมจ่าเนวเนียตีกรองพนมเป่งตกเจียบำบานเรียนโสตเจริญเจริญโดยสมัยในกอดดอย ก็เกิดบานเรียนโสดปีรูปีอบรมบรรทมจริยาอัมพีอปงมาได้ระหดคลายคลูนเจียสตรีขมายมวยรุกได้ประกันเชื่อในจริยาสมบัติละอประไปต้นพลนสพเพียบเรียบสานึ่งเจ้ากรุบจัดตมเหยียดมิดจิตขางหายตัวตูลบานกาสรลังเป็นจัดปีโลกอปกเดมดายพร้อมเตียงเหยียดมิดจิตง่ายผ่องได้ ដោយចរិយាសម្បត្តិល្អប្របីនេះក្នុងពេលពេញវ័យយុវតីនប់ឡាយត្រូវបានចាស់ទុំស្ដីដណ្ដឹងនឹងបានរៀបការតាមប្របីនៃក្នុងឆ្នាំ1949ជាមួយយុវកំឡោះដិននីក្រោយអាពាហ៍ពិពាហ៍អ្នកស្រីនប់ឡាយនិងស្វាមី บ้านจับได้คณีก่อสร้างชีวิตใหม่ประกอบโดยสิกดิ์ศักดิ์สันประหดดอลบันบดจำนวนปรำเนศใส่ถึงปรำคือดินสมนาปีดินจันรอดใบดินจันรัตนาบุญดินวิจิตราตีปรำดินใส่นัยขนงธนะเจเพริยีเนศใส่นับลาย บ้านบำเพ็ญในตัวนิติเจเพริยะดอดดงอดำละอประไปประกอบโดยพรหมวิหารทอหนึ่งเมียนสังกะหะทอจมปสวามัยหนึ่งโลกอปกเนมดายเจียปิเศษเนศไรบ้านบำเพ็ญในสังคมทอพรหมวิหารทอจมปบัติดาระหดบันคลายเจียโกนประกอบโดยกันลงทอมนุษย์ละอขนองสังคมจิต ประวัติการเงียขนงชนะมวยปอนประบุนรอยเก้าสับดอยชนะมวยปอนประบุนรอยเก้าสับปรำปีกดบานตรอกซีนปอยปายเจเนโลตรัยชัยในชนะมวยปอนประบุนรอยเก้าสับปรำปีดอยชนะปีปอนดับปรำ
ban tơ sắc xa cả sĩ cam nơi bà tế thầy. Chân năm bì bọn bì thơ lọc thơ chìa cừu bằng cô tam bàn đa khét nền đìa bồn tiền khai chìa cả sĩ co cùm rù bà chăm phung tư bày. Nơi chân năm bì bọn đọc bàm đò chân năm bì bọn đọc bàm bì chìa cừu bạc xa bì bà áp hì vọt xe tư cách tế cho sọc bà tì sầy. Khnông nô phong đài chập tăng bì chân năm bì bọn đọc bàm rồi hốt mở đoàn phát triệu bọn nệ sầy nập lại. Chia sẻ trầy mật niệm đo sạc cầm khăn nông kà nạ kà mạ tì kà cực cồng tùm nốc chúc tức sạc đồn rì. Chân năm bì bọn đọc rạm bùn đoàn bì bọn bọc hầy chia tì bạc xà cồng hôn thân đi rạp rộng ai dụ chì vứt mên dù lại. Bà nì dê ông bì kà kò sang xâm bật tập hòl nền nì khăn nông kà chô rùm vi say bà bút tà sạc sạc vinh nốt. Nông chân năm bì bọn đọc rạm bì, bàn chô rùm có sang sơ sơ bè vi hìa bì đàm, cùng đu bì tiên, chạc đầy bạc bè vi hìa, nâng tinh bằng mùi chốt, bọn tiên bàn tờ bạc đệ bạc thò, thơ bọn, bây thường ngày nợp nông họp. Khảo bình này, gọt bàn bông bình, bọn như kệ rìa vật thọ, mền tiên nè mẹ dịa, xây lượng mì dịa, phía vô niêm mì dịa, nâng phương bọn cổ sao chỉ tràn tiền. Chia cầm nọp trọc nông Phật-bhuta-sa-sana, miên chia át bọn bạch chạy bún, bọn sang kê tiên, bọn tiệc khen nà nô bà tiên, bọn cạn bắn, bọn chung bắn, chôl Phật-bhuta, chanh Phật-bhuta, bọn cạch thân, bọn phá prạ, bọn bánh cho xây má, bọn đạc bát, bọn tên cổ sao lạc cam, xem xên chỉ tràn tiết, nếu tâm bằng đá vót nên nề phong bài. Cả tập và kịch đã trở bằng bình, chùn miệt tục hùm, nịa sầy, chìa con lạ thị đa khám mai mà nịa đôi chân nam, nông ca bằng ra chiệt miệt tục hùm. Chìa con, đà miên chất cạc tên nhu, cả tạc vệ tì tà thỏ, chìa mặt đai đô lọ bà bây, chìa vệ rịa nề rì, nông cổ xa, đà tổ tù khó trấu, nâng sở lanh bong bôn con khu mùi, cổ rúc sma khnìa. Kinh ạ thập ở đây chứa tì sạc ra, Phật thê ra nụ thê ra, cổ bà ông chứa tì sạc ra, ông bị thi tương mưu chứa tì sở lãnh rộp ản. Đói xa, ở vầy, trâu tay vi vọt tam chứa bạp thông bà chết, nệ sở rây nập lại, trâu bàn râu kia, chôl mộc biết biên chìa rùi rùi. Hỏi trâu con châu, khách khom mơ thai ra xa, mất ai thuê bà hạt lại. Rồi hốt đo nệ tì trong cỏi. À vậy có đòi miền ca chấp đam, hay có miền ca bánh chọc tư vinh chưa thò mặt đà. À vậy ở vậy, cực giang, tài anh prai prul, riêng rõ thương ngày, ất chọc chồ, thật cọm, ẩm nài, trai liệu thô, tô hạ cọ lọ, chụp đổi khỉa. Cô ỏi, anh ấy chà, sang khá sát, tài anh miền bị bắt cực rục bà, miền chiết mân khí liệt bì mẹ rà nà. Không chí mà đánh mà đà có bùm ruột. Mạch chờ riêng sân kriêm tam dê dì. Tân triên chân chlì khám cổ bụi. Sạch lộp tương lai thương ngô cổ lụi. Bộ phầy bụi bụi thàn bệ rà nà. Cô ỏi tọ xa lọt rôn thốt ất ọp bà mà. À vậy đầy dương mình bà thân à ôi cất làng cậu bàn cất làng. Nợ sầy nập lại. Đại côn côn thơ lọp tay cổ rốc bạc đếc bát tương dục thương ngày. Thlop tay khuyên cốt dết trả cho làng xong đại xong nào chứa mùi cột cháu nông cọng cổ xa. Bồn tiếng bà chìa bồ rốt bồ tập bò rì sát tương lai. Cột liệt khuôn biên chung ngư chư chia tâm ngôn nông rì dịa bèl trong cõi nịch. Tôi chìa cột cháu, cháu tốt khách khom rộp với chìa bận đất. Bà chung niên bọc chìa bà giang nà cột đòi. Có mần ai chui lục sầy bàn lại. Tuy bằng phật mà chưa rỉ công nài, có bàn chôn một đạch dốc ở dụ sông khá rộng bọc cột tử. Nếu thường ngày sốc bàm bùn rồi khai bí xa chân nằm chú tô xạ bộ tử xạ kỳ đài bì bòn bàm rồi học sập bùn. Trong những thường ngày tí đọc bàm khai ưu sập hìa cử xạ kỳ đài bì bòn một phầy về liềm mong bàm bùn hà sập bàm mùi nè tí dốc. Nông chôn nằm bì dụ hà sập bàm mùi chân nằm cột. Nông chôm nòng côn côn đàm biên tức mộc bô bình đế kỳ đầy sọc sông rến. Sọc sạ đài sở nọ à lọ à lây. Vì dốc sọc sâu, ất ốc bà mà. Bất mệnh tại bà xa mà xàm bột bà rộng mà cừu chưa mì chá trông trang xong đành tục thà. Rút băng tục khẳng, rút băng ạ ni chăng, rút băng ạ nạch tà có bất mệnh.
Tại ca khuyết tư đọc miên thang ngay vơ vinh đi. Bất chết phụ ỏi con con, nâng nhiệt mất tương lai miên sẽ kết đầy tục sọc sao chìa bồn phê. Sẹn sạch đài, sở nọ ất ọp bà ma. Có đọc đu l, ao ra nực à lầy. Thlọp khơi nh vông phê tương dục thang ngay. Thlọp chú bà sảy cực về lìa. Thlọp ruo krom lúc bà mai mì chá. Thlọp sạch đắp chú bong chú bạp ọ vạt tìa. Bà đầy ọp rung tam mì kìa. Ây lâu khliệt khliệt ất trà lập. Hà vầy cực giang trâu xôn thênh. Rúc cây xông lên trâu bánh chọc. Mai chạy tư đòi ngạch ngọc. Sao tè sọp nâu sạch đông sạch đông. Thật nông ở cả đọc sàn vô bà dô cực đọc đu rung chú chất nì. Dương khi nhóm tương ọc nìa. Miền tiếng bà sang bà chìa bà rốt nhiệt mất bút tập bò để sạp tương lai. Xôm chô ruông rung lấy tốc giang kriêng krom bông phót. Chìa mùi krom kru xài đầy sọp. Đại cầm bông miền tục chia tầm nguồn. Đòi cả rung lê khăn. À nê chì căm rô bò. Nê srei nập lại nê bê lê. Nơi khôn nông bà rì gia cả đọc sàn sngát chở nụ trong ngôn nê. Bên chịa thà dân khôn nông cực rụp. Cầm bông tầm miền tục kìm cầm. À lây à lò sở nọ sạch đài rô cài rô bò lục srei. Mình dù bần màn. Bởi hạ kì có nâng chạp chè kà rạch chì cài rô bò lục srei. Ôi rô lê xôn tơ đòi khu miền thang ngày vô trở lọc vinh. Tổ chìa lục sợi nập lại. Bàn lê cha tơ cơ bất mên. Tại con nô thô kê chú mô kê tử dô. Đại ca đồng bì dịch đầy lọ rô bỏ lục sợi. Nấu đọc chôp khu nông chất nơi dương khu nhóm tương lai. Khu nông thang ngày. Khu miền thang ngày sạp xôn lời. Xong đôi bà sàm bà sàm bốt bà rà mơ cừu. Trung tra xong đánh tục thả. Rú băng chì rơ tê mạch chàn đắng. Niêm bệ cô tăng để chỉ rực tệ. Rục cài nơi sát lộn. Ai biến nếp sạp xôn tư. Tại niềm đừng cột. Pôl cứ kê chú mô. Kê tư dục đẹp bàn sàng hỡi. Vẫn ai sạp xôn lời. Cứ thất nâu lơ lộn đi. Trên địch nì ròn. Chưa mùi khuyên nếp phong đài. Nhóm bệ cà rô na Atmap hiếm. Dương khuyên nhóm. Cụp rục xôn xung rùm. Cài vị trà chất. Ở tư khu sở. Đọc đọc đuôl. Bông phót chung bố. Vì ba cơ vị nhiên rồi bỏ lục sợi nập lại. Để ba nợ nếch chứ căm. Tâu lô khăn mốc hành nụ. Đói hôm nay nây côn nợ thô. Có là gia nợ căm. Đã nợ sợi bàn bầu chìa. Chúng bố xung công chiết nâng bà bố tử sát sá. Ở rời dịa ca chế tròn chân nam con lông bà nê. Xông nợ sợi bàn tâu xoay sốc. Phót túc công vò. Tâu xoay sốc nơ sốc kê tệ phúc miên sàn xù nâng bệnh nập biên chìa tì bòm phót cầm bây khliêng khliết chìa bà kà rạc đô tây lai. Sài dân hạ sơ mây thư ngay ọc sơ đông cốt. Chì vật rô lột tạm chụp bạp thò mê chìa. Nợ sầy nập lại bàn bọt chạc khliết. Chào mất nâng nhiên cồn chào bọt sầy. Rê trầy ôl ạc trầy liệt rô ngâm. Xông lên tùy nhùm sơ nọ à lầy. Vì bê nê tư bắt mục mê chạc lầy. Sao trâm sở mày nực tài vòng phê. Chia tì bình chọc. Nông niêm krong kru xa đầy sọp tình ọc. Nhông bà kà rô nà ạ thma phiếp xông thlai yom nọ côn. Nâng ọ côn chìa ảnh này chung bộ bà thê ra đô thê ra. Krup bà ọng ê ạ đom lô chung tiêu. Ở lôk lôk srei mất trây rê chka krup lâm đạp thân ạ. Nhiệt mất chết ngay, prong tiếng bộ tập bò rì sát, đại bàn đi môn đơn người chơi chỗ rùm, nông vị thi bộ chìa sọp đi. Xôm bàn đại nhăng vị thi này, bộ bệnh tư xóm sọp tam bộ bệnh này, tùm liêm tùm lọp bộ bộ tập sát sản khả mẹ, chạp tăng bì ngay chạp đàm rồi hốt mật đoàn về liền đi. Xôm mà hà cổ sọ, đại cất ông bì bọn đi. Xôm biên đoàn bệnh thê ra nô thê ra, ai ở đom lục chùm tiêu, ở lục lục sầy nhiệt mất chết ngay. Prong tiếng Phật Bà Rì Sát tiếng ọc cầm bay khliêng khliệt lại. Sôm ạ nô mô tiết ni. Rục cài nhôm sầy nơ sạch đốc sạch đăng. Sân liệt sân thân lơ mên chầy. Bình chịa thạc cài lên miền đầy. A kì nâng lầy chầy công tịch. Chôm nay con nô thô đọc hô phong. Nơi riêng tra chong chăng bệnh bệnh. Anh đai tra xe chọp chân lịch. Mình ai luồng lịch xôn tự bàn. Có lời gian là căm bệnh chăm cài.
kê chú mua chạt chai lọt càng càng ruộng ọt cặp ca miền áo sàn chọc cục tị thàn cục vừa lìa đầy sạp dường mần ai khọt bàn ông bơ có lời gian ai cà bìa sạp cài xôm aoi ruộng niềm mìa sọc xài gần thịa đòi cơn lật thò xôm ọ bà côn chiên này chúng tôi bởi vì khổ thơm mẹ văn đề tàu bình dân trì đại bàn an nơi chi viện bà vọt nâng vi dô cơ cà thà bà kê nâng chùn ông phụ thị bàn xôn đập nâng khổ ngọc cạc lên đây xôn bà kê nâng bột tổ bộ tình buôn bà ca kể dụ văn nạ xô khá bà lẹ công bày kliên thiệt lời vì đại cảm ơn thị dùm tò nhóm cả nà xôn ở đất thân niên môn lục ôn nạp chùm đâm bày nâng sốt nâng thông ở xung quê nâng khổ nông ở cả lươn này xôn ở đất thân niên môn xôn ở nông mô tân này rupang ơi tục khang ơi tục ơi tục hương cơn lang lăng bơ hồ hồ bơ mơ vì tôi nhớ đó thọ hồ sra an tok dol ei khluon ksai anei chang ai pom that na ơi chia mò ôi à sao bê cây chẳng sạch nhớ xó say chia prang to or ni anata son song ang a hai son ro xanh nhì xôn duông ơi xa cà đa vì cá xa rà phê
Son sop mây ân trì Mẹ pra on trai Đôi chân nè ơi cô Cất nè riêng xa ha chật nơi khăn chấp rô xa chật lột nơi tôn tổ đôi con nâng mặt đá khăng chạp mơ rô xa bạt khăng tớ hòn xóm an mô tình Kuna o prakun lục ôn nạp chung để bàn smote nơi thomas sung vệ prakên nâng chun ong bì thi bàn sân đam kat nơi thomas sung vệ nâng knong o kat lên đê sum prakên po lục ôn ai miên sum lên kant tập biru adam bay nâng mân to smote chun yên yom putu bori sắt bàn sân đam mân to tê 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 chúng ta chuyên trộn với đại cam ở thị trường bản to cứ con chào đặt con trọp cả mình chạy con chào nâng xoa mấy phòng đài vâng xôm ông với thị trường bút cọc chỗ vâng em bày chơi cả cổ rục chung của bà đệ xâm thị bình nhiên rưu cơ quy nhiên khăn của bà lục sậy rụp bằng tục khăn ạ chăng ạ nà ta chiều chiều kaya sọ sâu ọ đội một xì chờ miền xò xò rung cọ rung cờ khai chết đầy mình thà rụp bọ rư sật đầy nâu lờ phèn đầy chì mình phọt xôm ạ nô mô tân đi nâu bên đây krong kru xa nì sọc bàn đạc khăn trọ ca đòi đầy cổ rụp nâng đòi chật cục đùa rụng chùa lọ ra cục rụng nìa lần đi chiên chùa và đại cầm ở thị trường bằng tốp nhóm cả nạt mập hiếp xôm ở đất tên nền môn cả nạt cung chạc cổ bộ ăn miền bệ cụ vị bộ lập bà nhà tham rao rì sát kịp bệ thập bật đấy nền môn sát chìa nơi thom bạc sông về nằm bay ở tư cơ sở chun lục sậy nập lại nực nọ cả lên đây xôm ở đất nền niệm môn chân tư chân đạo ấy chúng tôi thằng tình trui riêng đặc đang ngày riêng tình thể đặc đứng ấy chúng tôi bằng cô chó gặp ở đây Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa
สาธุสมญญมตั้งจิตดำใบตื้อกสอลสังขารใครโดยต่อเติมเตวีกันทวาเนเวเตยงสาเปโลกามเยสาจีวันตาระเหตุกาเมนอยยังละเพื่อนตมเมเจตสาเต chiến chôn với đại cam ưu thi chiếm bản tỏ cứ xôm ở đất nền đi muôn với đại cụ vị bọn lập bà nhà tham mẹ vào rì sát đâm bày bà tiên phương chùn chùm bùa lột sầy nập lại nếu không ngọt cạp lên đi xôm ông vị thi cơ rọc cho từng ọc nế hay con chào có trìm nâu chân nô phương លោកស្រីណិបឡាយគឺជាពុទ្ធសាសនិកមួយរូបដែលមានស្នាដៃនៅក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនានិងសង្គមជាតិចឹងទេនៅក្នុងឱកាសនេះព្រះគ្រូវិបុលបញ្ញាធម្មបរោរីសាទព្រះចៅអធិការជាព្រះធិបតីនៅវត្តកេសរារាមយើងនេះបានផ្ដល់កិត្តិយសដើម្បីឈូលភ្លើងបូជាសពរបស់លោកស្រីដំណើរនៃគុណធម៌កល្យាណកម្មដែលលោកស្រីបានបំពេញអរិយកាលពេញមួយជីវិតរបស់លោកស្រីសូមឲ្យបដិសន្ធិវិញ្ញាណរបស់លោកស្រីបានទៅបដិសន្ធិនៅក្នុងឋានសួគ៌ទេវលោកកំបីឃ្លាតឆ្ងាយទៅជាបការៈដ៏តិឡើយ
ไอ้สมญาติโยมได้นៅក្រោមខ្សែនៃកូនកណ្ដោសូមប្រយ័ត្នប្រយែងទាំងអស់គ្នាបាទអត់ទៀងដែរអត់ទៀងដែរចាំមកនេះសិន ឧបតវយធម្មិណោឧបាយចេត្វានរញ្ញន្តតិសង្ឃវោបសមោសខោឧបតវយធម្មិណោឧបាយចេត្វានរញ្ញន្តតិសង្ឃវោបសមោសខោ យោបតវងអតិសេសុតិចោធោអបេតវិញ្ញាណោនរដ្ឋង្វកលង្ការង Sôm nhật nhôm lực đáy bà nông tương o khá nè. Thế kà chun đâm nà. ស្ដាយក្រោយ
ngày còn nắng. Lìa hai mà đai lìa khan chốt mộc lìa cần lãnh tớ lọt sở nọc tê lông nâu lìa khmùi bóng sấy con cháu lìa nhi thlop hai từ vinh từ mau lìa hai con snai bắt son ất vất mong lê sông đầy thlọt nì dây sông bồn lòng lê bè nắc nọc ngã chừng mình rồi đôi kề rồi đôi kề với đầm chất lìa con tư hào con ơi ơi con bơ miếng nguồn mà lìa tư đau mà xóm lìa con ơi từ ngày hai anh mô tình đi có cảm thấy đi đó con cha để chặt tăng cảm thấy bạn đã cầm cà rít chậm lực cậu ấy làm bài rít chậm buông một lường vẫn to tiền cầm ở thì bố chia sập lực sợi nếp lại nếp nòng để tray này xong bình chọc tâm tập bên này vì cầm ở thì xong làm nọ quân chúng tôi nhận nhom Phật tử Bồ Tát Bà Sọ Bà Sĩ Ca chỉ nhiều kết tụy từng ở đại bàn chúng này về với li đam mê năm lai chuyên chùa rùm chùa năm na lục sợi nắp lai chỉ cách trong cày nắp nọ cả liền đi
sôm bậc kiền đường chun nơi bồ tát po đường buồn bậc ca cửa dụ văn nã sục hạ bậc lệ công bày khen thiện lai vì cam mầu thi sôm khăn tay phê tô đường rò công họ đại cát lang đại chiết tân na sôm ông vị thi a nam mô tân ni